Ang ugat ng problema, maraming dinadaan ng mga middlemen ang mga ani. Nagmamahalang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng walang gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng 3 beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na sir, may protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy, mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Ang inyong tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Ang Presidential Broadcast Service, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Kinilala ng pang-international at prestigyosong Asia Pacific Broadcasting Plus Awards 2025 para sa kategorya ng Government Streaming. Ito ay dahil sa epektibo nitong pagsasanib ng mga tradisyonal na media tulad ng telebisyon, radyo at print para masabayan ang mabilis na pag-inog ng mundo ng digital at social media tungo sa mas epektibong paghahatid ng mahahalaga at napapanahong mga impormasyon sa mamamayang Pilipino. Kinilala rin ang Radyo Pilipinas dahil sa patuloy na pag-akyat ng rating. Ngayon ay matatag sa pang-4 na pwesto sa Mega Manila ayon sa pinakahuling Nielsen Radio Audience Measurement Survey. At sa social media, nakamit ang mahigit 2,000% pagtaas ng bilang ng mga sumusubaybay sa Radyo Pilipinas page sa unang bahagi ng 2025. Patunay ito na ang inyong Radyo Pilipinas Radyo Publiko ay tunay na kaagapay ng inyong pamahalaan sa paghahatid ng serbisyo sa mga mamamayang Pilipino. Mula sa aming lahat, sa ngalan ng inyong pamunuan at mga kawani ng Presidential Broadcast Service, kasama ang inyong mga himpilan ng Radyo Pilipinas sa buong kapuluan, Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik at pagkilala. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Imbag nga malum kakailan, itireto nga malum ti Huwebes sa Hulyo 16, 2026. Paulo di damag tambog di damdamag alas 5. Iti top story PBBM inrakurak na tegtutuloy palagpuunan ti Pilipinas. Wano itibiyang ti Pilipinas ti Singapore base firm. Iti damag local whole of government society approach mararamid para iti pagtalgadangan dagiti OFWs. Iti damag national PBBM nakasentro ti imatang na iti trabaho asaan kadagiti numero ti survey segon ti Malacanang. Iti business news cash remittance dagiti OFWs ngimmato segon iti Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya iti lubong ti ayam defending champion nga Argentina. Maka-ayayam na ti Spain iti finals ti FIFA World Cup 2026. Detalye ti top story. In pagamo ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ti resulta ti panakitripnong na kadagiti opisyal ti ABC Impact amay isang Singapore-based investment firm nakalinya iti healthcare iti Facebook post ti Presidente. Inpain na tegtultuloy panakipay ti punan iti biyang ti Pilipinas ti ABC Impact iti sektor ti salon at baben iti panakikamay ti AC Health iti Ayala Group. Segon kini Presidente Marcos gabunga ti pagbinulig ti expansion
asaan nga nabababa nga sangapulo nga ospital, talugasot a klinika, ken sangaribo sangagasot sangapulo sangaribo sangagasot 50 nga parmasya iti entero nga pagilyan para iti tawen 2027. Makaipaypay dayto iti sangapulo aribo nga direct healthcare ken retail jobs para kadagiti Pilipino. Iti detalya digiti damag lokal saan laeng whole of government approach ngimket di whole of government society approach kaputa kadwati Department of Migrant Workers ti ahensya ti gobyerno uno dagiti ahensya ti gobyerno, non-government organizations, faith-based organizations ken dadumapay dati tin batad na Assistant Secretary Venecio Legaspi iti DMW iti eksklusibo panikuman ti Radyo Pilipinas Laoag ken kuana kalpasan ti MOA signing tapno labanan ti anti-illegal recruitment and trafficking in person campaign. Kuna ni Asik Legaspi masapul nga agtitinulong iti amin tapno agbaligi ti maysa o iti may maysa nga gagem maprotektaran dagiti Pilipino akayat na ti mangged iti balas yu taaw tapno maisang at manipod iti rigat ti pamilya dagitoy. Inbunan ni Legaspi nga adon a recruitment agency ti naiparagep ti DMW kaputi illegal recruitment. Agraman dagiti adapay iti social media ken adon dagiti nakaswan baben iti kampanya ti gobyerno. Iti sabali nga bangir tapno nataltalged ti panagbirok ti trabaho dagiti Pilipino iti balas yu taaw manipod iti illegal recruitment ken human trafficking nakitinulag ti Department of Migrant Workers kadagiti ili ken syudad iti may kadwa a distrito ti Ilocos Norte. Karaman ditan dagiti ili ti Solsona, Dingras, Marcos, Banna, Pinili, Nueva Era, Badok, Corimao, Paway ken iti syudad ti Batak. Segon kini DMW Region 1 Director Christian Ray Sison tinulong nagtitinulong dagiti lokal gobyerno ken ti DMW tapno mangisayang kat ti caravan ken job fair tapno masigurado ken lehitimo dagiti recruiters sa pag-aplikaran dagiti umili. Karaman dito iti Department of Labor and Employment para iti lokal lokal a pagtrabahuan ken Technical Education and Skills Development Authority para iti reskilling ken upskilling dagiti overseas Filipino workers. Parang sorte iti mandarmet ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. May pasingket iti tunggal Pilipino madanti oportunidad nga agtrabaho natalged nga migration aging ka nga makasublida iti Pilipinas kalpasan ti kontrata. Iti sabali pa nga damag lokal dopay saan nga agpapada iti gagem ti tunggal local chief executive iti nagdudumang ili sang sa kamaysada nga portihiran dagiti umili ken iti komunidad. Dati iti sarita ni Banna Mayor Mary Crislin Abadilla kalpasan nga napirmaan ti Convergence Memorandum of Agreement for the Anti-Illegal Recruitment and Trafficking in Person Campaign wenno AIRTIP iti roof deck ti Dapayan Building dito syudad ti Laoag. Iti panay-daulo ti Department of Migrant Workers babenek ni Secretary Hans Leo Kakdak nga insaupan ni Assistant Secretary Venecio Legaspi ti paragpirma iti MUA gagem ti katulagan alabanan ti trafficking ken illegal recruitment kadagiti Pilipino nga dagitoy ket agtarigagay nga agtrabaho iti balas yu taaw. Iti panagbidla ti Mayor nagyaman dayto iti DMW iti panang protehirda kadagiti overseas Filipino workers gapot saan nga natalged tirik na ti tunggal pamilya bayat nga agtrabaho iti balas yu taaw ti kapamilya dagitoy. Iti panangi takder na kadagiti daduma nga mayor iti nagduduma nga ili iti segundo distrito pinasinggetan ti mayor pasuportaran ken maprotehiran met dagiti nabati nga pamilya dagiti OFW sa babayan pa iti tulong dagiti ahensya ti gobyerno. Sumaruno dagiti damag national kalpasan kadagiti pamalagip manipod iti technical control. This is a public service announcement. Isang paalala mula sa National Telecommunications Commission, National Capital Region o NTC-NCR. Ang kanilang Oplan Contra Tax Scams.
Binabalaan ng publiko na sakaling kayo ay makatanggap ng kakaibang text messages sa mga di kilalang numero o di kaya ay mga text messages na may kahina-hinalang mga link. Huwag pansinin, huwag pindutin, huwag i-click ang link. Huwag i-click ang link. Ipagbigay alam agad sa NTC website ntc.gov.ph o kaya ay sumulat sa kanilang email na contratextcam@gmail.com. Sa mga panahong ito, huwag padaya, maging wais na madla. Makibahagi sa Oplan Contra Text Cam. This is a public service announcement. From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Detalye di damag national inpeteng ti Malacanang trabaho ti pangpangruna ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ken saan a numero arumrumar kadagiti survey. Dito tinrakurak ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kalpasan ti panagnato ti satisfaction ratings ti Presidente iti may kadwa nga pasit ti tawen 2026. Segon gini Castro, nakasentro ti madang ni Presidente Marcos iti panagtrabaho ken maidanon no anyaman a kasapulan dagiti umili. No dagiti rumor survey iti sumarsarno nga bulan ket ti resulta na bimabaman wenno ngimato saan maapektaran ti Presidente kadagiti numero. Iti laeng aramidan ti Presidente ket agtultuloy nga panagtrabaho ken awan iti panunot na nga uray ag bakasyon kuma laeng daytoy. Maudi nga damag national ginasuten digiti kontrata para iti renewable energy tina aprobaran manipod iti tawen 2022 agingga iti deto nga tawen 2026. Ititid pa kamo ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro iti baet nga agtultuloy ti panangitandudo ti administrasyon ti renewable energy. Sigon kini Castro at dadag iti naramidan na tignay tapno mapaigitan ti kampanya iti renewable energy kasi iti panakaisayangkat ti 10-year Green Energy Auction Program. Kagem manayunan ti kapasidad ti renewable energy aging gayon na tawen 2035. Inay ni Castro at target ti gobyerno ang maingato ti 40% ti paset ti renewable energy iti power mix ti pagilyan aging gayon na tawen 2040. Iti business news ng mato iti 2% ti cash remittance ti overseas Filipino workers manipod iti $2.66 billion iti napalabas nga tawen. Agdagop iti $2.71 billion ti naipatulo da kwarta ti OFWs manipod iti bulan ti Enero aging ka iti bulan ti Mayo iti daytoy nga tawen. Segundo iti datos ti Bangko Sentral ng Pilipinas iti bulan ti Mayo ti kaginadan iti cash remittances iti uneg ti upatatawen ngem nagtalinod ti cumulative inflows iti record levels. Imato pa iti personal remittances agraman ti naipatulod usar iti bangko ken informal channels agraman pa iti remittances in kind iti 2.1% aging iti 3.03 billion pesos billion dollars iti bulan ti Mayo. Nangat nga to ngem iti $2.97 billion iti sumetlay nga bulan iti tawen 2025. Iti lubong ti ayam na ito ding agsango iti biyang ti Spain ken defending champion nga Argentina iti finals iti FIFA World Cup 2026 ananga uno maangay iti New Jersey Stadium into no Hulyo 19 iti dito nga tawen. Ti laban ket manamnamang agbalin iti pakasaritaan
Gaputa dayto iti umuna nga gundaway nga agsango dagiti duwa nga powerhouse iti football iti maysa nga World Cup Finals. Diriget kalpasan na nangabak ti Spain kontra iti France iti semifinals. Kit na ipakita ti grupo tineget a depensa ken control iti midfield nga indawluan ni Lamine Yamal. Iti met sa bali nga bangir nagbaligi nakalusot ti Argentina kalpasan nangabak damet kontra iti England. Kasi dino nga inpakita man ni Lionel Messi ti kinalaing na iti maudi nga paset ti panagayayam dagitoy. Iti pagsasaadan ti panawon manipod iti pag-asa. Apektaran ti angin abagat iti ungto ti Northern Luzon. Madan ti sumagmamuno nga ulap pagingga nga naulap ti tangatang abuyugan iti may patupatok a paragarbis. Wenno pa nagkimat kan pa nagrod iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Batanes ken Babuyan Islands. Gapo iti angin abagat. Iti Metro Manila ken daduman nga paset iti pagilian. Ket madanmot iti sumagmamano nga ulap pagingga nga naulap ti tangatang abuyugan iti may patupatok a paragarbis. Wenno pa nagkimat ken pa nagrod gapo met iti localized thunderstorm. Apagapama naging iti kalkalengan na pulo iti angin ti papasaran iti intero nga pagilian manipod iti apagatan nga daya aging iti apagatan nga laod at direksyon. Idinto iti baybay ket agdaluyon iti kalkalengan na. Lumnek ti init iti alas 6:29 into na madamdama. Sumingising ti alas 5:35 into na bigat. Detan din nakadagupan dagiti damag anay tampog iti damdamag alas 5 kasagot serbisyo publiko ti Presidential Broadcast Service Bureau of Broadcast Services. Babaen ka dagiti pasilidades ti Radyo Pilipinas Laoag nga idadalwan ni Ma'am Selipas. Kadwa tayo iti kontrol da kabayan Raymond Galot. Kini kasamang Kim Ascueta. Iti transmitter control ni kabayan CJ Basig. Dito update pa kami magserserve para sa bagong Pilipinas, Rani Durilag, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Laoag. Ito ang Presidential Broadcast Service Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo